Dindan ar glav, lakaat eo da serriñ ivez, eh. Eh. Ma ma 'mije gouezet ne vijen ket chomet hein, sur, hein, sur. Kont din penn-da-benn petra zo c'hoarvezet a-hend-all. Te 'yelo da gêr divragoù ken ken gwir ma'z eo va anv me Soaz. Bon. Ya, sur. Bon, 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 eh, eh, setu, là, là, là. Setu neuze war ar blasenn a-bout, Ya. on en gavet gant ar mestr maner Keryann. Ah ya. Ar fri-tougn-se ha ne oar ket penaos memes vez anavezet ar c'herder er Winizh. Oh, oh, oui eo, met koulskoude, oh, oh, oh. Kendalc'h. Hag a vedo ivez an intron, an intron Chefig hag a bikous a vedo ivez. Ya, honnezh ivez ket, ya, ya, gant e beg bras hag e gouzoug-hi. Ya, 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 ya. Hey, hag an Thomas a fas-me bihan a vedo ivez ganeomp. Ha hennezh, hennezh va vije gwelloc'h dezhañ deskiñ e vicher bennak, e chom da ruzañ bouteier war blasenn ar bourk ha da evañ banneoù digant an dud hein. Ya, ya, ya. Ha piv eo c'hoazh? Piv eo c'hoazh? C'hoazh piv, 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 piv? Oh, va Doue, va Doue, piv? Eh, Soaz! Ya. Da gozh a vedo ganeomp! Petra? Ifig a vedo ganeomp! Petra? Ifig a vedo ganeomp? Ya! Bon, ba petra vezo? Harp ar c'hontour, petra ar c'hontour, harp ar nec'hañ. Ok, ar c'hontour a chom en e za e-unan. Hag Ifig, Ifig a chom en e za ivez, roud e votoù ha leun e jiletenn kaset. Ket, ket, Ifig oa ket bev, hein. Ah, ket, ket. Eh, Soaz Ya. Ifig a zeu zo e pochig, hein. Oh. Oh, ya. Ah, ya, ya, ya. Hag Ifig eus Enden hag a vez kontant atav. Ya, ya, kontant e vez, kontant pa vez mezv, ha kontant da vezañ pa ne vez ket mezv e vez kontant da vezañ. Ya, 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 ya. Ha feiz hennezh dabot pa deuio da gêr, Ifig a glevo an Angelus ganimp. Hag e vezo kaset da jardin da gouent ar c'harotez da zivezhiñ, ya sur. Ah ya, ya, ya. Ha piv eo c'hoazh Piv eo c'hoazh? Piv eo c'hoazh ganeomp Eh ben, ben me c'hoazh, me eo ivez. Petra? Ya, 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 me eo ivez. Te, Per Guido eo ivez e lavare droug dezhe war war roud war blasenn ar bourk. Peus ket vez ha ni zo kamaraded gantañ o tozañ 50 vloaz zo. Eh, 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 Soaz, ha me a zivenne ac'hanout, hein, enep ar re all. Eh, me oa va-unan o tivenn ac'hanout, enep ar re all. Ar re all Eh, Ifig o sevel ur gwashañ. Hennezh neuze a daol e vannout da spontus. Ha petra lavaren ma, ma, ma welin? Gwenn am eus ket soñj ken. Eh, ha glav Breizh a zo kaoz din da vezañ disoñj. Eh, Soaz, Ya. ez eus ket falloc'h eget a glav e vez lakaet un den da goll e dammig spered. Eh, eh, Hein? Echu ganez war an diod, ya? Ne ran ket an diod soaz, tamm ebet. Eh, kas, eh, eh, gra din 'ta everennad eus an hini melen a-c'hoazh. Eh, ma 'z in da gêr. Eh, ya, ya, ya. Petra lavar ar-maez maner Keryann war va c'houn-me? Hey, ma lavaran dit te eo droug en ennout eo kapot da daol din war ma fri c'hoazh ouzhpenn. Penaos daoust ha me Soaz ur vaouez direzon? 'Meus ket badet den ebet c'hoazh betek-henn hein? Nann, nann. Nann, gwir eo avat. Nann, nann, n'eus ket graet. Met gwirionez, tost eo bet din da vezañ bet badouellet ganez alies hein. Hag e vo spont out Soaz. E vo spont. Petra? Me e vo spont? Ya. Lavar c'hoazh 'ta. Ha me sa... Ya. Deus amañ ma teskin dit kontañ geier ha diskouezin dit penaos out errez dous ha santel. Soaz, hanter-vouget on ganez! Kousket 'ta! Hanter-vouget on ganez! Hey! Lavar c'hoazh on eus pront. Nann, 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 n'on ket pront e tamm ebet. Nann, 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 n'on ket pront tamm ebet. Petra pront? Eh, ro din 'ta va zilhad, pa'z in da gêr. Eh, Marianna du-mañ on sur zo komañset da menenoù e gêr. Hein? Petra lavar 'maez ma merc'h Kariann diwar ma c'hount? Oh, adarre ganin, adarre ganin. Eh, ma lavaran dit, Te vo kounnaret eus ar c'hi klañv. Me ar c'hi klañv? Lavar c'hoazh ha me a sal ar frito ac'hanout etre va daouarn mestr er velc'holenn sal. Ah, hey, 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 hanter drailh a peus ober din zo. Hey, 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 petra? Hey. Petra? Petra a lavar maner Kerian? Me alato soaz gouzout a rez alato an den-se n'eo ket gwall fin hein. Kerzh ganti! Hervez ma lavare mestr maner Kerian, Te n'out ket maout da labourat. Tamm ebet. Hag an ne c'hounezez ket a boued a ya ganez. Petra me n'on ket maout da labourat? Ha un tamm-mañ Per me frito da benn dit. Ya, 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 ya. En ket me eo lez mont ar kailhon. Te zo lavaret se. Ah! Hey, ha me a zivenne dioutañ, hein. Penaos ne oa maouez all ebet er c'hanton. Gouez da skuilhañ teil war ar park hep lakaat re a re nebeut. Ya, sur, ya. Eh, 'vije diaes da skuilhañ teil a-zoaz. Ya, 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 sur. Ah, ya. Ha mezh maner Karian, pa chomje 15 vloaz ha 60 da zeskiñ, 'ouije ket c'hoazh ober memes. Er penn-yod 'giz ma zeu hennezh. Setu ar pezh am eus lavaret dezhañ. Goude ma chomfe skol 15 vloaz ha 60 ne deufe ket a-benn da skuilhañ teil e mont netra. Ya, Soaz. Ah, Soaz a zo gouez war ar poent-se. Ai, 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 ai. Ya, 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 sur. Mat eo Per, respontet mat 'peus. Deus 'ta, bannig romal c'hoazh. Da dommañ dit, da dommañ dit. Ya, ya. Allez. Hey. Allez. Ah, extra. Ya. Ha chefig lakaat pikous petra 'lavare chefig? Honnezh eo un tamm chefig sot-se. Va Doue, va Doue, Soaz. Gouzout a rez a-walc'h alato ne dalc'h ket ar boan dalc'h ar koun diouzh ar pezh a lavar honnezh a vaouez-se. Lavar din diouzhtu petra 'lavare chefig gant tenniñ a vlev dit war da benn. Ya, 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 ya. Hep Eh, Soaz, eh, ai, ai, eh, setu satan, er droug en ennout da lavaret Me eus ket an droug en ennout. Me lavar din diouzhtu petra 'lavare chefig. E-hend-all, an traoù a droio fall evidout hein. Ya, sur. Ya, aes ya. Ma, chefig a lavar ez out un teod fall. Ha ya, atav oc'h ober goap deus unan bennak. Hag hag ouzhpenn diouzhimp ar pec'h c'hoazh ouzhpenn. Me eo war gog da ouzit pe Ha un tamm war sal me a daolo da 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 vragoù en tan. Adarre, ya. Sur ya. Allez! Oh, eh, n'ac'h ket traoù da ober atav. Penaos ez int bet da gêr, me? He, he, ha me a oa chomet da zibenn ac'hanon dindan an glav atav, hein. Ya, ya, vije gouezet. Ma n'eo ket en deus klevet sotoniad ar seurt. Ha me a zo atav oc'h ober esa ober un den d'e c'houzit. Ya, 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 esa ober c'hoazh d'e c'houzit, met... Setu ar pezh am eus lavaret da Jeffig, hein. Soaz a zo bet tav e tivenn ac'hanon hag ec'h esa ober un den diouzhin. Sataret, ya, 'm eus lavaret dit. Ya. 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 Mat eus ur respont moset da chef un pezh pikenn-se. Deus amañ, eh, banniel ko. Ah, allez. Allez. Eh Soaz, ro din 'ta va bragoù ha va zilhad ma'z in da gêr da voueta va zaout eo poent eo hein. Eh pase mat eo leur eh. Ya. Ha Thomas Farz leue bihan, petra lavare Thomas Bret? Thomas, oh va Doue, n'ouzon ket, n'ouzon ket. Petra lavar Thomas? Me zo en da dever da roched en tan ivez ma ma respetez ket mat. Giz ma vo ret, allez. Setu Thomas a lavare Hé, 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 Doue va lakaat kant war ar roched, hein Hé, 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 hé Ar mat. Ah. Setu Thomas a lavare Ne oas ket mat nemet da gousket e-tal ar bern-kolo. Hag da astenn da zivesker dindan an heol trema labourez start an dud all.